Цӕгат Ирыстоны амард фыццаг рынчын коронавирусӕй. Уый рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хатдзӕгтӕ сбӕлвырд кӕндзысты Мӕскуыйы лабораторийы. Ӕстӕртӕаздзыд нӕлгоймаджы уавӕрыл ӕвзӕрырдӕм фӕзындысты ӕдзух дзӕбӕхгӕнинаг низтӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы рынты аххосӕй нӕлгоймаг амард рӕуджыты низӕй. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты республикӕйы эпидемиологон центры специалисттӕ. Хӕцгӕ низӕй нӕлгоймаг фӕрынчын йӕ хӕстӕгӕй. Уый ӕрӕджы сыздӕхт эпидемиологон уавӕр тӕссаг кӕм у, ахӕм бӕстӕйӕ. Ацы сахатмӕ Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй фӕрынчын фараст адӕймаджы. Исынц ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс, дохтыртӕй сӕм лӕмбынӕг каст цӕуы. Фӕсарӕнтӕй чи сыздӕхт ӕмӕ медицинон ӕркаст кӕмӕ цӕуы, уыдоны нымӕц 663 адӕймаджы. Карантины хыгъдӕй ист адӕмы нымӕц та 852 адӕймаджы. Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 61 адӕймаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг корпусы реанимацийы ис ӕхсӕз рынчыны. Улӕфӕн аппараттӕй пайда кӕнынц ӕртӕйӕ. Уыцы ӕртӕ адӕймагӕй лабораторийы иртӕстытӕм гӕсгӕ дыууӕйӕ сты коронавирусӕй рынчынтӕ. К большому сожалению, констатируем смерть одного из пациентов 83 лет с тяжелой сопутствующей патологией и инфицированной COVID-19, также подтвержденной э, региональной лабораторией. В связи с чем еще раз обращаюсь к гражданам республики соблюдать самоизоляцию. Данный вирус прежде всего поражает старшее поколение и людей с хроническими заболеваниями. Потому очень просим, чтобы соблюдали этот режим и оберегали наших старших. По детской республиканской клинической больнице на данный момент находится двое детей вместе с мамами. Девочка э, год и три месяца э, и мальчик 14 лет. Э, в контакте девочка и мальчик оба вместе с родителями прибыли и находились в город Москва. Ведутся все необходимые мероприятия, проводятся лабораторные исследования и проводится соответствующая терапия. На данный момент у девочки состояние средней тяжести без отрицательной динамики, у, у парня удовлетворительное состояние.